Nada pa poi na kopu, nton nha da-m kopu, N poi, N da na pedra, no djunga. Ma bo sta na batuka. Manda kunpradu un iskerda ben direita, dja torna bai trokadu, N ka sai modi. Di li un ora i meia, ka? Di un ora i meia pa txiga. Ago, tudu trankuilu? Ta bai. Naquele espaço ali. Enkuantu nu sta sintadu. Flow ku djunga. Tudu. Oji é un kuza diferenti, ka? Nu bai kontra ku mundu ondi ta re. Djunga, bu sta parse ku mi. Pamodi? Nos é jémia. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu na kanal, nha nomi é Anilton Levy e hoje N tene dos konvidadu spesial. Antis di más N ta fla nhos ma programa konvidadu spesial dja nu dura nu ka ta faze por kauza di pandemia, dja nu ten un anu pratikamenti ka ta sta na terenu ta traze konvidadu, mas hoje filismenti dja N konsigi traze un omi, un figura inportanti li na Tarrafal, ka simé ku ajuda di Flow Flow ta ta representa novu jerason na múzika, el ki anu pasadu e kumesa ta disponta na múzika, nu ta ben fala un poku disu tanbe, ma Djunga nes dansa dja ten uns anus, uns anus. El é omi mas partiozu di Tarrafal, é si o no Djunga? Não, mais ou menos, quer dizer, um gajo quase que ta sta na teu ambiente, mas tem lugar, Yeah. tem lugar, gosi nu kre continua. Se es panha-m, nu ta faze un txeu kuza. N ka móre inda, N ka skese un txeu kuza ki N sabe. Izatamenti. Fla, nton, da minis kunprimentu la pa kaza la. Ya, boa tardi pa tudu kantu di mundu, mo ki nu ta fla. E kel ki sta ta obinu, kel ki sta xintinu, nu sta pasa un mumentus difisil, mas N sabe ma nu ta konsigi vense kel mumentus li. Ami o ke? Ami un gaju ki ben ta kumesa na múzika, akunpanhadu ku alguns rapaz tanbe ki eu konxe ben, ki Brava, N tene bu irmon tanbe ki Dji, ki alves ta sta, nu ta sta senpri, nu ta djuga ku, ta brinka ku viola, nu ta tenta faze sabi, ne. Dentu di kel sabi, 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 sai un múzika. I na kel múzika, nu ta odja na kel múzika, nu panha-l nómi, nu poi Ser Filis. Ser Filis. Ser Filis. Flow senpri ta traze kes palavra ki ta traze union i amizadi, kes últimu ben ku sodadi tanbe, dentu di kel onda di bu trivimentu na múzika, ka Flow? Na brinka pa li pa la, na brinka ku viola pa li pa la, ba kaza di kunpanheru ta juga pa li pa la, ben Kel palavra ser filis undi ki N ta dizeja tudu pesoa di tudu parti di mundu si es ka sta filis pa es prokura pamodi alvês filisidadi sta pa pertu ki nu ka ta konsigi odja. Izatamenti. Djunga, abo abo kuzê ki entra primeru na bu vida? É partis, é múzika, é kuzê? Ami primeru kuza ki entra na nha vida, ami era baterista. Funda ku Sandro Graciosa, Sandro Graciosa, Nandinho, Zé, Levi, dipôs N ben ba toka tanbe la na Somada ku Gama 80, dipôs senpri N ten kel kuriozidadi ki podu viola la N ta panha, N ta panha N ba ta faze, dja tudu algen prende faze nota, ma mi N prende faze mueda, N ba ta dizaraska. Dipôs, ba ta bai, mi N ten uns mininus tanbe, ta fladu ma sangi kóre pa veias, es ben ser ta ranha un bokadinhu. Dja mi N troka puzison, N kumesa faze tiatru, N kumesa na mata galu, dipôs N ben rezolve toka feru djuntu ku un omi ki era el ki txoma Ver, dipôs N pasa aki N atxa algen ki ta toka feru, N pasa pa Kaneka Kunbia, aki N atxa algen ki toma Kaneka Kunbia, N ta ba toka tumba. Akel gen del gen tumba, N ta panha dos ponba ki N balis. Dja mi na nha otrevimentu ka kai-m mal. Gosi go nhas fidju sta, ami pode ser N ta peza 45 kilu ma inda N ka dizisti. Ka dizisti. Ma es, es kilu ki a ta dixi li, é tudu kel andansa, mi ora ki fladu mata galu, nhu bedju, primeru nomi ki, ki ta ben na nha menti é Djunga. Klaru, ami rapaz ta tenta nganaba mi. Djunga, faze nhu bedju. Ami gon sta obrigadu faze nhu bedju. Rapaz ta ben ba djobe otus kuzas. A ki N ben mi ki ta faze nhu bedju. A ki N faze nhu bedju N ten parti dinheru igual. N ta da korti na ranja nha padja midju. A ki rapaz ta ben pa pa txanja N intxi nhu bedju. Pa pode fika lebi pa tudu algen karega. E rapaz bira a ki N ben ku nha padja midju. E ti ki nu a kanta, mi me ki ta kanta, mi me ki ta toka, nu ta torna parti igual. Na rezolvi godi, ya bendi nha padja midju la na Brás, Deus da-l un kantu na glória. N panha bedju, N intxi da para ki fika más pisadu ki mi, N pô na kadera di ngostu, N da, nhos karega, é ka mi ki sta karega. Mi N ba toka nha viola, N fika ta kanta kel nhu bedju ki txeu algen odja na kuza ki podu, é mi ki ta fazeba el. É kuzas ki bu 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 odja algen ta faze ô bu foi di kes ki kumesa ta faze? Nau, kel vez es ka ta fazeba, kel vez es ta andaba ku un kuza si, era tui ku gentis si, ta andaba ku uns kuza si, ta pidiba si, nu ben go, kandu ben sai faze nhu bedju, N ben pasa N ta faze. É kel dinheru di ki nhos ta rikolhe na kaza, poi nhos ta fazeba animason porta a porta, ne? Anos nu ta fazeba animason porta a porta, nu ta fazeba, nu ta anda ku el 3 dia antis pa nu pode baba txonbon, Rabespa, pa nu pode bespa pa andaba tudu vila, dia pa anda pa nu andaba tudu Monteria, vila si. Mas uniku algen ô nu atxa la ô nu ka atxa ki senpri ta daba nos un dinherinhu mas dretu era Manel di Baia Verde. Mas enkuantu ki gosi di Kanbra ta da-s apoiu. Mas nos nu ka tinha apoiu, nos nu panha beju nu ta pô. Na kadera di ngostu, nu anda ku el pé na txon, txon bon. Algen tanbe ki era nos animador, Deus da-l un kantu di glória, era Senhor Abel. Abel tanbe gostaba. Abel, el ta da nos apoiu, ami, nhu Kakandu, Kazimiru Nha Preta, rapaz senpri tinha kes kuza ba tokaba djuntu ku nos, nu ta pidi tudu kau a ki nu ben pa la, Abel ta da-nu kel apoiu. Ma nos enkuantu ki gosi li, Kanbra ta da xis, alvês 30 kontu, ma nos nu ka tinha nada, nos nu ka andaba, pa nu andaba porta en porta, mas tanbe ta parceba un dinherinhu. Pa animaba, pa faze festa. Ken ki mata galu djuntu ku nos ki kre fika na nos grupu, ta mata galu, da-nu galu otra vez, nu ta bai, nu faze nos kuzas, nu ta parti dinheru igual ku el. E dje ta fika di nos grupu. Era un kuza, un sosiedadi mas bunitu. Mas gosi sosiedadi di gosi é géra. É pur isu ki kuza ba ta parti, ba ta parti, ba ta parti, ki gosi di na vez di podu galu, ta podu pinton. Galu É un galinhu. Su ka pode, su ka pode azeite ka ta. Pamodi bo? É, é pamodi bo ka sabe mo É pa kumpra. ikonomiza. Abo na kel ku ta kumpra un galu, Bu sa ta kunpra 3 kes franku. Bo kel é franku, kel ma midjor pa mané mangradu pois. Pessoal, si nhos repara, Djunga é omi di si konbersu. Na, konversu bunitu pra pamodi un kuza. Mi ta fala un kuza. Ki é sertu. Si, no, klaru. Ta fala un kuza ki manhan otra manhan algen ta fla, sin, el tinha apoiu di kel la, el tinha apoiu di kel otu, tinha apoiu. Po senpri, na mei di mau ten bon. Izatu. Bu ta bai infernu, mas é ka tudu diabu ki ta djunta na bo. Resu Xus ta fla-u, ten razon. Má ka ta fla dianti kel otu pa kel otu ka da-l pankada. Kel nhu bedju la go Ago fla-u. Éra u ke? Éra bo ki sta xintadu ô é na kel tipu di nhu bedju ki staba éra modi? É nho ki éra nhu bedju ô éra. Mi tanbe N ten gana, N ten kuriosidadi di sabe. Ah, bu ten, sin. Pamodi el ki ta fazeba mi ô nu ta fazeba kunpanheru. Abo tanbe ka ten burgonha. Fla-u, fla-u, fala. Sendo é mi ki ta intxi-l, no nu sa ta intxi kunpanheru. Ami nton nha tripa é sô di apara ku kuza. Fla-u, falandu em em nhu bedju, mata galu, bu ten algun rikordason enkuantu bu ta viveba li na Kabu Verdi, bu ten rikordason di kes iventus la ki ta kontiseba na mar? Sin, N ten kes rikordason ki é mutu inportanti, bo senpri, o ki fladu nhu bedju, N ta odjaba N ka sta lenbra gosi si éra djunga ki N odjaba xintadu ô éra djunga bo ki staba xintadu ô na kel momentu ki staba pizadu. Na bo sa ta buska géra. Fla mi é nos dos nton. Sendo é mi ki ta faze nos tudu dos. Abo odjal pamodi bu ta oja Ruberinho ta fala, bu ta odja mi ki sa ta kanta. Bo nta fla. Bo ki sa kantaba na xintadu? Nau, é nhu bedju. Flau, flau ta confundi djunga ku nhu bedju. Flau, quando eu põe guerra, programa ali, pessoal, nhos tu nhos tudo que sta lá na casa, espera, nhos ta gosta. Uh, flau sima fla, ele ta, ele tem estado esse dia ta fazer música, já lança algumas músicas, quem ta confira nhos aba concha na YouTube, Cassimé. Flau, uh, vida na França, um emigrante tarafalense dentro França, é modi? Eu, a mim. Di vida di imigranti ki N ta fala ne, é ka fásil, mas basta bu pô kabésa, tudu ta bai dretu ne. Respeita alguns kondison di Fransa mesmu, bu ta odja, i tudu ta bai dretu. Ami, pa mi, grasas a nha família, ki N ta fla ti oji, N ka tivi ta sufri txeu, mas N ta odja pesoas ki ka ten família ta sufri bastanti, bu ta odja. Mas prontu, tanbe es ta kaba ku vense, bo nada é ka fásil. I flau, i flau sempri volta pa terra, sempri volta ben mata sodadi, aves na un anu flau ta ben dos bes. É kel sodadi, é kel vontadi, é kel tarrafal ki ta txomau? Ya, é kel tarrafal, prinsipalmenti kel omi li, bu ta kel omi li, nha rapaz, bu ta mas undi ki N bai, el N bal sempri di pa tras, pa tras, ne? El undi ki e kanta, e kanta, e dexa otu pa kanta tambi. El si kalhar e ta splikanu mas dretu purke ki nos nu ta ben sempri un o dos ves. Pamodi ke? Sodadi. Sodadi é kel ki nu kanta na pró na kel ultimu musika li, so kel ke kel li ki ta lebanu, ki ta trazen, suma N fla nhos, li na Kabu Verdi mas ves. Djunga, abo, abo. Mas e pode flaba un kuza más konkretu. Txeu imigranti ki ta ben, alvês ta fla Nhu Santa Amaro ki ta puxa-s. Otu ta fla, dja N oi ta fla, nau, ma Nhu Santa Amaro é bon pai, mau padrastu. N ten kel ki puxa-u. Se Santa Amaro ki Abo nton des ku ben, se Nhu Santa Amaro ki puxa-u, ô Munti Kasiosa. Abo nton des ku ben po kamisa nun bes, se Nhu Santa Amaro ki puxa-u. Abo bu npunden ami, ami é Nhu Joaquim, ami é bu padrinhu, eh. Abo bu gana matan, bu ta fla ma bu ta ben panhan so pa tras. Quer dizer, ami é kamion. Ago dia ku diskarapi, bu ta djoben pa frenti. Ah, pa frenti, inda pa frenti ta trava. Kel prugrama li ka ta da pa ka faze el ta ri. Sa ta ser un momentu mesmu. No, mi N ka pode ri pamodi mi na nha teatru, na palku, N ka pode ri. N faze un palku, quer dizer, nu prepara. Faze palku? Aia, nu prepara un palku. Djunga ta fa, eh, djunga, pessoal, djunga é ator, el foi ator. Quando el ta faze teatro, era es ki ta fazeba palku. É kuze, ka algen ki ta kuza nau, bo nu ta faze, olha, ami kes kariera di ngostu, ke su fala, mas kela é kuze, ma mi ndura djuntu ku Por isu ki Ambroso fika manku pé di palku. O palku é bo ki faze? Sim, pamodi ka dan dinheru kumpra pregu, é por isu, ape moreba agora. N ba faze un teatro la Somada, Zé António Siza ki era enkaregadu. Era enkaregadu e pô putu xefri. Es ten 3 sumana, ninhun ka ta da un resposta. Mi N ten un sumana, N fla ma nu sta prontu pa na somada. Mas ami kel somada ki nu bai, ami N bai komu dotor. N bai, N ba toma nha bata, nha luvas, nha álkua, nha tudu. Nau, ta dadu ospital. Aku ta fatiadu si ta dadu. Kandu txiga la somada, la na kaza di sinema, putu kandu odja kuzê ki N sa ta bisti, pamodi mi aku sai di la N ta da-u rasposta, el e ka sabe da. E rizolve toma-m bata, e panha. Kandu ta ben pa N ba pripara komu grandi médiku, N atxa putu ia bisti. Má senpri na tiatru N ta fla, bo bu ka pode ri, ki ta ri algen ki entra, ki bo odja-u, ki paga se dinheru, bo ka pode ri. Bo ten ki faze bu personajen. Sim, nau, bu ka pode ri. É, kandu N ben ki N atxa putu go dja ka pripara, e pô luva dja bisti, ami go N rizolve go ba fika duenti pa N ben aprizenta, el ten ki enkontra ku mi. Djobe go kel palku di somada riba la, ben sul li di baxu. Putu odja-m modi ki N sai un manku, e ten ki enkontra ku mi. Putu pe ka djobe-m pe ri, e pô rostu pa li e txiga atras, putu pasa palku, kel alku, Zé kel li tudu ali na kontra manki, kel alku akel kuza pasa pa putu me, kuma ba kai rabesa. Algen di Somada é tantu bon algen, pensa ma tiatru ki ta da sita, Tarafal! N fla, N Tarafal ku yo mosé ka mori, nhos ta fla Tarafal. Putu ben dentu karu ku tremura, kuza ki N toma di salon li pa na fitxa palku kol nu kubril, kol nu lonbul. Mosé Ntoni ta ri. Publiku ka sabia kuze ki nhos fez, pensa ma era. Bu ta kai di kosta li di riba, bu sa da piskon na riba kes kadera. Bu ka ta morre? Es pensa ma ta faze parti di teatru. Faze parti di kuzê? Di morti. Es ta da palmu. Tarafal, ah, tarafal. Fitxadu palku. Kel ómi da volta na grega, putu ku tremura, nem pô tudu kuza. Nton ta trodu otu argumentu. Bom, pessoal, nu sta li em talk show. Sima nhu sabe, talk show ten parti mi di show. Djunga li. El é sima el ta é ator natural. Flow, N krê di kes múzika ku faze, ki parti ki más bu gosta pa bu faze-nu el li a kapela. Ok, ya. Ki parti ki más N gosta? Bo na kel novu múzika li, bo ki sta pa sai, bo ku Bravinha ki nha N obi, da-nu koru di kel múzika li pa pesoas fika ku gana ben Tarrafal. Ok, kel koru ta fla si, Oi nhu Santa Amaru, é nho ki é mai, é nho ki é pai di tudu mundu. Oh, nhu Santa Amaro, fé na Deus, Santa Amaro ta proteje. É bo que é luz, é bo que é estrela, é bo que é espelho de minha casa. Tudo vez que mim sai, sai da gana, chega a casa. A mim sabe bu sta lá, mim sta ali, coração está perto. 14 de janeiro é véspera dia. Se nhos ben ku nhos da pa dodu, nhos ta bai kadia. Rapazes unidu na Praça Mangi, Santa Amaro ten missa grandi. Eh, eh, para, senão, senão não ta da tudo música, nem ka sai. Nem ka sai, bu ta. Ok. Djunga, bo também dja Kel é faze. próximo música di meu ki ta ben Djunga. sai. Mi ku Brava, Yeah. forti. N ka ta, n ka sabe nen si n konsigi agradese tanbe pamodi ka so mi ki faze kel otu música. Ke Rita tanbe, Yeah. ki N ten ki ta fla se nomi li sin. El é un un algen forti la na kel na kel múzika ki sai di nos dos nos dos. Izatu pessoal, é múzikas di Flow ki sta online. Santa Amaro ta sai es anu, nhos fika atentu, kualker ora pode sta na YouTube, nton nhos prokura-l. Talvez si nhos ta oia kel intrivista li atrazadu e pode dja sta, nhos ta poi la Flow Casimé, tanbe Bravinha y Santa Amaro, nhos ta atxa kel tema. Djunga, abo, abo dja faze txeu letra, txeu múzika. Não, a mim tá faz um letrinha assim, tá é moda aquele música que minha filha tá canta lá. Yeah. Música é cara assim. Ok. Pamodi a mim tá sai de Midere, não tá guarda lá na areia. Sim, não tá guarda lá, pô, mim que era entre, mim que entregado tudo motor, para entrega pescador. Sempre lá que não tá bem, quando tá bem com viola, não tá bem com minha viola, não tá para lá. Mas a mim tá bem de tarde. Ta atxa mudjeris dja ben. Kel dia N bai pa ku nha viola N pô la dentu. Oi múzika mo ki bai. Dipôs Txutxu sedu N labanta Txutxu fla-m si, Kunhadu nhu nhu sta ta bai riba gosi? N fla-l N sta ta bai sin. El fla nhu bai na Nelita nu toma un grogu. Nu sabi ma dibaxu la N ta bai N ta ben N ta paga. Ami N bai pa N bai toma kel grogu. Neli ta fla-m si, e djobe-m, dja N sabe ma e ta da-m go, ma e nos é amiga dimás. E volta e fla-m si, Txuka, bo ka sabe ma nu sta na meiu di mes? N volta fla, ah, nu sta na meiu di mes, ma era grogu. N volta fla si, bo nton bo ka sta traze-m grogu? N fla, dja, rapaz gosta na bebe la. Zeferino, rapaz. N fla, nau, pa N dau na minha di mesa é modi? N ba kel ora, N txiga, N abri porta, N panha viola, N kol. N ben N para djuntu ku rapaz. Ma kel ora grogu parse, N ka toma, es ka daba mi inda. Dja pa N ka po grogu, ne grogu pa ka dadu konta, la mi der, N pol, N pidiu bu kuza, ne ka dan, bu fla ma sta na meia di mes. Dja sta ma ta ripiti. N fla-l, Gósi bo ki mês dja finda, bu krê da-m? Mi N ka krê más. Minina, guarda bu kuzas, mi N ta guarda nha dinheru. El volta el fla-m si, Ei, djunka, djunka, i nha kuza ô grogu bu pidi-m? N fla, Nau, mi N ten ki pô kuza pamodi si N pô grogu ta dadu kónta di mi. Ma mi N ba bebe. Nau, i kes ka ten. Dja bu da-l un kódigu. Ma si kuza ki N pidi. Ma gósi li, ma mês dja finda, bu krê da-m? Ma N ka krê más. Só pa nhos obi, pessoal. Un arti ten un interpretason ki alvês ta fika, nu ta fika sen sabe, nu ta interpreta di nos forma. Sima ta oi, es múzika ten un sentidu na kel kontestu ki el konta li. Má o ki se filha Suzete ta kanta, mi N ten, N ta, N ta obi-l ku un otu sentidu, N ta pensa kel kusa, kel kusa. É klaru kel kusa éra grogu. Ago Djunga, gosi N ka ta dizafia-u pa bu da-nu un konbersu sabi, sima kel dia ku da-nu la. La kudje bitxu. Nu kre obi kel konbersu sabi o ki nhu fla. Kel konbersu sabi ki N Ma kre pa kel nhu ki da. nhu zerba dja nhu skese, kel nhu ka ta lenbra mas. Kel ki nhu ta flaba kel ora, ma kel ki nhu obi N ta fla nton ki nhu fla. Kel konbersu sabi ki nhu. Kuzê ki nhu obi ku ta fla? Na, obi ta papia un konbersu sabi li sin, kel di serteza ki nhu obi N ta fla. Kel ki N fla-u la sin gosi? Sertu. Ma nhu ka ta lenbra-l. Nau, ami. Mos, ami, kandu N kumesa na bran-bran, Abo sabi ki no ta goitadu. Nen kel bes ka txiga bebe ron podadu. Parsi mi agu da sukra mbrudjadu na txapa logu ta dadu. Esi pobu ka tinha. Kondison dja era fraku. Nton mal pamo kondison. É kondisons. Kel é verdadi. Ami tanbe N da di li, N da di la, N da N kunpra kabalu branku, goma subida na séu, rabu dixida na txon, kraki kume nha silin. Mas komu pekador é ka Deus, panha mar faze kaminhu di kabalu, panha séu faze kabalu, panha mar faze kaminhu, panha séu faze kabalu, pa ka nbarka viu parida. Ma ma sai kuzê ki ten, bo xintadu ben xintadu, bo detadu ben detadu, bo ngostadu ben ngostadu, bo bira bulisu na rua. Kandu sai na porton fladu ma é 3 kavaleru ki fla-u ba sai di ponta txada, ba nasa pasarinhu, txiga na kaza tuna ku nené, pidi mudjer un kaneka di agu, mudjer mostrau kaminhu di fonti. Nau, ka nha mostran kaminhu di fonti, N ka buru, N ka mamurinhu, nen N ka fi pinton ku galinha ki ta noti na raranja, ta maxi na boronsera. Laranja ten 12 babu, puxinmenti ten 14, rapazinhu ten 24. Kriansa ta sai suma punhal ku razola. Bali, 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 bali. Sta bon go ma djunga kel-li É ka nu bu sta obi bon. algen ta papia. Não, mi tanbe kel Bu algen, zerba? não, kel algen ki N ta sta djuntu ku el pamodi kel dia bu sabe kuzê ki N almusaba? Gravason. Ago nton se gravason ki bu almusaba. Enton e e fala N obi algen ta papia N grava E kume, pamodi e mi N kume kuzê ki kumeba el ta grava. papia. Ah, bu kume. É kel-la. Então, por isso Artista é nu ka si. bira más forti ki si não. Hã? Por isso nton nu nu ka bira más forti ki si. Não, pa ke bira forti? Mi tudu bes ki N ta kume si da-m gana poi dos bokadu N ta poi un kuzê margeta. É pur isu ki N ten karni di tersera. Abo kre pa N fika suma Suzete? Ki si da pa subi gaseoza ta subi ti ta no riska rapi. Não, mas quando quente, ta subi, ta disubi. Abo Suzete bu fi? Suzete, Não, sel, é Suzete. fidju di, é fidju di mudjer ki sta saindo ku el. Mi ka mi grávida. N ten godi pari Suzete. Suzete, Suzete ele, bu fi. Su, ele, ele é pai, Djunga é pai di Suzete, un minina talentosa, ki gosi li, no ta obi-l fusku ta kanta la na un bar ki sta la sin. So ta, si nhos sta ben atensiozu, nhos ta konsigi obi ke sta la ta kanta, si maridu ta toka na, na tekladu. El ki pô-l ben mundu. Ker dizer, el é poi na si mai, dipôs si mai pô-l na mundu. É ka si djunga? Bon, si deta na txoka, mi ka li engasadu. Ma deta na txoka modi djunga? Hã? Papia dretu. E deta na txoka modi bo, kuze, bo galinha ka na txoka, galinha bo tra pinton. Bo e di Ô, mudjer, pinton, ô, ka ta fala hã? modi? É ka di mudjer não, é di garfu. Djunga, kantu fidju ku ten? Hã? Kantu bes ku N prenha konta? Seria justu pa Maria. Ami sabe ma ten uns, N konxe bu fidja Elizabeth, N konxe kel otu ki ta sai juntu ku el, N konxe Padui, bu rapazinhu, mas dja N fla, dja N fla 3. Ten mas un, sta la Lisboa di Purtugal. La Lisboa di Purtugal. Ten un ki ta sta la praia. 5. Sta bon. So kel ku ten? Eh. Bo kantu ku djoran kol. Bo pensa mi. So kel ku ten. No, é karreira ki botadu no, é ka kabalinha ki ta ben karu, dos karu, no. É pouco pouco. É bo homi tocador, cantador ki ten 5 fidju é pouco dimas. Hã? Kel grande definição. É pouco. Yeah, Não, É pouco. An cada corda viola o menino. Se você for nota, não, então aquele outro que nasce é moedinha, ka? Yeah. É o canto que tem. Ami? Bu ta fla onsi gosi, e ta ngana gosi. Mi Kantu ki N ten? Kantu fidju ku ten? Abo bo yam pren? Não, por isso. Sim, abo sigu fla mi, bo yam pren? Sim, kantu mininus ku ten? Ah, ki Ki buriji. ki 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 nha mudjer ten, ne? Ki bu mudjer ten? Bu ta fla onsi gosi. Ai. Bon, e ka nha mudjer, nha mudjer, nha mudjer, mas nha Ah, ex. pro, não, kel fidju fora. Ah, fidju fora. Fidju fora? É tudo di dentu di meu. Não, Foda-se, tem dois pensa fêmea. mo tu tem Dos, na dos, dos. lancha. Não, dos, Mas abo põe chinelo mo ki ta fazer macho. Hã? E põe chinelo mo ki ta fazer macho. Ele, Ele ele ka sabe tem, como ele é. tem dois fêmea e ka tem macho. Abo kantu macho ku ten? Nenhum também. E põe chinelo, pronto. Eh, eh. Djunga, dá-no, dá-no aula, dá-no aula, Por dá-no aula. isso que ka ta fikadu Não, tras é di já buru, dura, ku buru menino, ten já dura. garantia. Já dura txeu que faze ka ta lembra, nem el. E ka ta lembra, e ka ta lembra, nham fla. Mas, jurado, Abo, go, jurado mo ki ta fazer macho. Pa judas. Abo, bo ta lembra? Abo jurado fazer outro movimento. Alguém ta, ta ensina alguém cu. Chapéu di tag na cabeça, ka tag ka nada. Chapéu di junga, nka tô na tag, ka sala nem sintoma, vou janta tô. Ago junga. Nós também nós é tanto trocendo, por isso que tá para macho. É mesmo com vinho, Angola, ou Arqueiro, esse cara, Esse cara é vinho. esse cara tem que pedir cava, me chama amigo que crevas. Servente que sirve, entregador cada, tomador cacha, a gente, a gente tem culpa. Junga, vou ali na Tarrafal, tá fazer concurso de, de feio. Ta fazedu konkursu di di kumi. Di kumi, si. Abo ka partisipa na ninhun di kes la? Di feiu. Nen di feiu nen di kumi? Eh, eh, bo burro, bo Roberto Carlos ta bai konkursu feiu? Ma konkursu kumi ta bai? Ah, no, mi nka bai pa kuzé. É ka na pires não, é na banheira. Pa kuzé? Comida que ta comer na pires. Abo nton bu ka partisipa na ninhun di kes Não, la? não, não. Ka ten komu, bu ka ta ganhaba propi. Ah? Não, quer dizer, mi pa N comer na pires, pa N ganhar primeiro Bu ka ta lugar. konsigiba. Não, sempre bem pode Ken ki senpri ta ganhar. ganhaba konkursu di kumi? Então, ki ganhaba um É tio? vez era Cabral. Cabral. Cabral, Cabral de Inhuti. E ganha, mas também é bem vomito, pensa, que se passa 14 de porco, que ela fica sem já. Ok, lá, me dá de tio tio que? Não, tio, tio, que... Tio era que costuma ganhar, na casa de cinema. Não, tio, ele se, não, tio, ele se bem, e cabeça diz que está por bem. Tio, não, tio é sempre ganhado, ele é que, ele é que me sempre naquelas coisas ali. Concurso feio, quem que tá ganhava sempre? Não, o concurso feio que baba que fazer, era dele que é grande. Bicha bai pa fika primeru lugar, ten un omi ki txoka txor pedra la di kola, omi bai anti fladu pa konbusta, omi ri fika primeru lugar, ganha bicha. Ma bo Lamboska tanbe era bon? Não, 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 Lamboska na vista bicha, kel omi li, Lamboska é Júlio Inglés. Djunga. Grandi Lamboska. Ten na manga un monti, mas kredu. Djunga, bo nton, bo fi nos, nos é munti. Abo ka kre fla bo, bo ka kre fla. Não, mi ka kolega filho, gosta de Deus, né? Abo nton djunga. Abo Suzete, bu filha, bu fazel ben fazer ou não? Hã? Suzete, e tomou tudo kes talento ki bu tene, e ten. Bu dal um resto, bu dal um monti. Herdal na sangue. Herdal na sangue. E, e, mo, mo, fala um pouco de bu filha, de si talento. Bu gosta de si voz, de ta canta, si forma de estar na palco. Não, aquele que eu um plan. Pamodi kel-la é un kuza ki mi ki é pa julga. Ka pode ser un pai ka pode julga se fidju. Pamodi es sta eradu, N ka ta kre pa fla. Ah, es sta eradu? Nau, N sa ta fla si es sta eradu, N ka ta kre pa fla. Mi N ta atxa-l ma es sta dretu. N ta obi ku nho, nhos ki ta fla kel-li, kel-la, mi ben ka ten. Anton fla-u, kuza ku atxa di Elizabeth na kanta? Ora, minis. Suzete. Suzete. Suzete, N ta odja-l tanbe komu un vós di Tarrafal. Ta ti Tarrafal sempre sabi. Ki dia ki nu ta Tanda ten ku Tarrafal na ki dia ki nu ta ten un feat ou bo ku Suzete ou bo ku Djunga? Yo, Por que ku nu leba Djunga studio? N ta prifiri Djunga mas pamo Djunga N ta ganha sertu. Xii. Bu ta ganha-m? Sertu. Na kuzê? Na kuzê? Kuzê? Boka skuadra. Ka ten brudjon ta largola. Flau, flau, ata fla ma ta ganha Djunga na kuzê? Ganha, ma midjor bo ku Suzete ta kanta e ta faze o koru. Ba ba juntu ku Satanás. Si bu atxa, ok, nho, u kre pa N dizafia nhos gosi na, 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 Bu kre na un pa duelu? nu ta faze un duelu mi ku bo Gosi gosi li? li? Ah. Na improvisu? Não, si kre ku inxada ku tu. Nu bai, Flou, kumesa. Nu bai. Da-l un la. Da un konbersu la pa djuntu. Txapéu bu ten na kabésa pamodi bu dadu. Odju bu toia pamodi bu ten na kabésa. Ka kabésa pa pensa, nada pa faze. É si ki mundu, é si ki bida, é si ki natxa. Di trabesadu nu ka ta bai nen di pa frenti nu ka ta bai, ma nu ta ba senpri pa bu tras. Dja-l go djunga. Abo bo ka ta bai di pa frenti nen di pa tras, bu ta bai undi ku lebadu. Abo sa ki ora ku ta lebadu? Ki ropa ku atxa mo riba kalu, bu ta ku kel ki bu bistidu. Bo sa sta ku txapéu, bu sa sta bai ku sapatu, abo sa mo ku ta podu reta, bu sa ka ta kebradu pe pa kumsa pô na kaxon, so trivimentu ku ta sta del. Bu ka kantu finadu ki bai ku faltu di perefuzu pamodi ta panha ta dadu ben dentu kaxon pa el é buru, é malkriadu, ta diskontadu é ke morti. Bo kantu finadu ki ta podu pregu na kaxon ki ta sai pa ta pô ta karkadu pa kombusta pa fri pamodi é salbaxi. É bo. Ai ai flau agora. É. Resposta. Ami, konbersu bu ten na ponta boka, ma ka ngana Não, se está na ponta boka, descaraptivo. Bon, ben txiga pertu mi. Sinta pertu. Não, ami ka meste sinta pertu bo. Bu kre toma nha kalor, bu kre toma un resto de dança. É kel-la. Bu pô na bo. Ka ta ki, bom. Não. Ka ta ki, ka ta ki. Bon, Um Bom, artista, pessoal, lá na casa nhos fla quem que ganha. um A mim ka artista, ta fla. não, já sabia, só vai ta fladu si, junto ku Djunga, junto ku Djunga. Não. Lobu fla, Umberto, abo ka bu dexa mi nganxadu ma. I ka si, bu ka lobu ma ki parti kumida? Não, rapaz, eu sou trabalhador. Não pode pôr na trabalho. Rapaz, não, rapaz, só trabalho. Lá de nho cozinha, eu falei, não, minha cozinha, o rapaz já sabe. Ah, falei assim. Trazer o bodeco, lobo. Manda rapaz pa mata, mata, pô riba ku mandioka, tudu kuza. Kumesa rinka ferbura e kumesa kria rexa. Anhos tanbe di es ki ora ki nhos sta na kel paredi la, é kela ki nhos fasi? El fla, Agora dianti di jenti kuma jenti trabadjador ke ngaba ku omi dja sai. El fla, Nau, dipos nu ta odjal. Desdi sedu, ande poi panela na txon i fla si, Anhos tanbe nhos ka merese dadu kel almusu li. I nhos ta pagadu pa es oradu almusu? Traze-m pratu la. Traze pratu, el txiga el rinka pratu si. El fika ku raiba rapaz ka ta el volta fla si, Bon, almusu N poi na mesa, ai ki N txoma. Kel-li é di ken ki poi nho na trabadju, kel-li é di kuzinheru, kel-li é di kel ki poi lumi, kel-li é di partidor, kel-li é di ken ki kre, mi ki kre. E toma tudu. Djunga. E toma tudu. Djunga. Bo kel-la tanbe. El é parti. Sabe era partidu, é? Nton, Abo kel-la. Kel-li é di ken ki poi na trabadju el. Bo kre fla nton ma se bo ta toma tudu tanbe? Hã? Não. Se mi, N pode ka toma tudu, mas tanbe o restu dinheru N ta diskonta. Sim, ki abo, es ka ta partisipa, es ka ta partisipa, es ta txiga so na ora di kume. E ten un pergunta tanbe ki N ten gana sabe di bo, Djunga. Zé pa mi, kel-li ku N ten gana sabe, N sta kuriozu, Djunga. Sobri Nhu Bedju. Nhu Bedju, Zé, nascensa di Nhu Bedju, kual era, undi ki, komu, primeru ideia, bu ta mo ki ben? Kel-li ku N ten serteza ma tudu pesoas tanbe ki konxe-u ten gana sabe. Mo ki ideia kria si Nhu Bedju? Un vez, Ki ka bo, un ki era vez, Nhu Bedju. obi, un vez tinha un kuza ki es ta andaba ku el dze, omi ki pui ku tese ermon, es ta andaba ku kuza na Nhu papia pa N obi. Es ta andaba ku kuza na mon, es ta pidiba kel dinheru, kel dinheru, kel dinheru, asi, un kapelinha, kapela. Ma si kre manda dentu txuba o dentu bentu, ka ta paga pamodi é di vidru si. E ten un Es ta anda es ta pidi dinheru, kel-li kel-li, es ta pidi pa kel sosiedadi. Bati te ben bira igual, ta fazedu nhu bichu. A Páskua, Páskua dia tudu mai ku pai, mininus ten ki da kel razon sedu pa ba brinka la bera mar. Tudu ta da razon, tudu ta pasa kel dia la bera mar. Bai ke kuriosidadi ku fika ta fazedu ku nhu bedju. Mas é ka moda gosi. Pamodi kel vez ta fikaba kel paredi li era grupu di algen, kel otu la era grupu di algen, abo ki ba ku bu galu bu ta mara la. Ningen ka ta ntorompiu pa flau si, ba pa la, ben pa li, ba pa la, ben pa li, bu sta kuazi pa txiga, deta. Kel-li ka tinha. É pur isu, abo di fora kel dinheru ki djo ganha, kada algen ki ba mata gadu ta pô 100 skudu. Alvês ta ba más di 20 algen ka ta konsigi mata gadu, pamodi ningen ka ta da kel ideia. Mas gosi li, bu ta maradu so rostu. Ei, rostu riba, bu sta kuazi bu txiga, pa duedju na txon, bu koma gadu ta txiga ta matadu faxi. Kel vez era más bunitu, pur kel vez otu algen ta bai, si odja ta ba da na rotxa, bu ten ki tadja-l frenti pa bu, ma inda enkuantu el sta ta pa mar, el la ke kai na mar, el ta xinti ma é mar ke sta nel. Otu ta maradu, rostu akutoradu, ta bai pamodi dibaxu splanada tinha un lagoa la. Tem, tem mais um kuza também, Djunga. Também tem entra na lagoa. Na Nhu Bedju surge alguns música. Hã? Bu ta konsigi kanta-nos kes música? Não, mi kes música di Nhu Bedju. Bu ta konsigi? Não. Ta, se eu esqueci, fala no meu, eu esqueci. Não, agora era aquele monte de música, depois vai inventa música. Mas, É que bu ka ta Nhu lembra Bedju nenhum? dja ba si caminho. É Não, aquele pô que lá. cantar nele, mas Não, cantar nele. não Fazendo um tá. cover, não. Era imprevisto que nós fazia? Não, não tá tocava lá. Não, pode tocar com viola, não sei viola ali sim. Não tá toca Não tá toca? lá. E, e mo que Onho nhu ta konsigi? beju, onho beju, onho beju dja ba si kaminhu. É komu mi é artista. N ta faze algo kes tramada, kes tramada, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Aí ki nu txiga na porta di un algen, nu ta baza kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, ki mi ki ta faze. Kel ora, ta ser Kel ora, kel ora, bu ta faze un monti di kuza. Ku Era mais Ruberinho, improviso. bu ka Ruberinho ta da kel entrevista. Ruberinho, dja kes algen si ta fla kel kuza, senhor Cirilo Tanbe inda staba na si kuza, e ta apoia-nu tanbe, pamodi era un kuza istóriku. Tarrafal, un bes ku gosi, ten ten diferensa? Un bes ku gosi? Abo gosi, i, abo gosi, bu ka sabe gosi kuzê, gosi é diabu ki sta manda, mos. Kel bes, kredu, abo kel bes bu ten diferensa di tudu manera. Abo ta pidiba nha daka-daka, si bu txiga na un kaza, kes ka tene kel dinheru pa es da-u, es ta da-u midju, es da-u fixon, es da-u arroz, es da-u kel-li, es da-u kel-la. Otu gosta di ta faze rabulisu na si porta, ves es pode da-u kuza más txeu, bafatada, soku na rostu. É si, nho sai di nha porta disgrasadu, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, bu ten ki konpara kel bes ku gosi. Un bes pesoas era tinha más amizadi. Não, não, mais amizadi, não, más humildi. Más humildi. Más humildi. Tarrafal nton muda txeu na ténpu? Não, muda, Tarrafal muda. Só se sta pa ben konpu, ma kel é pa nha mininus manda-m rekadu. Ma dja arma konpu. Ma inda ka konpu, Tarrafal. Alguns mininu nu ka ta lenbra nomi. Nhas mininus? Nin nomi bu ka ta lenbra. Pa N fla Suzete, pa N fla Elizabete, pa N fla Ivone, pa N fla Ni, pa N fla Padui. Abo bu ka fla mi era 5 i aparece 4. A mi é ka nada ku bo, bo sa ta djuda-m bo e bu pensa mi nomi pa asun sosial ku sa poi. Agora, i djunga? Fla, bu sabe, djunga nu ten ki apruveita-l. Sim. Pur isu, nu ka pode sai, e ka pode sai li sen fla-nu kes diferensa ki ta fla. Pa fla-nu diferensa, midjor fla un, ki era más pesoas tinha más, era más umildi, ta, Klaru. ta djudaba kunpanheru. Ta djudaba sin. Otu, otu diferensa ki ten? Nau, ten diferensa. Bon vês, odja un kuza ki ben kaba pokus tenpu. Un vês nos di vila, si nu kre nbarkaba, nu ta faze más di ranja ku mininas di Moron. Ok. So bu ranja ku mininas di Moron, pai ta nbarkau. Ta bai, nhos ta vive, ta mandau ô bu ta kaza, bu ta bai, ta manda toma mudjer. Mudjer. Pamodi minas di Moron, algin di Moron sta sempri embarkadu, si ku Não, se, não, sempre embarcado sim. Não me embarco ontem 9 horas. Abo bu ta compara gente Moron com nós de manga. Gente Moron é tudo embarcado. A mim tô já lá onde quinta coisa, cada um tá destina para um cau. Abo moda lá tchada ali não dá para lá, gente tchada ali, tudo Imigrantis di la, di Lemprera, di volta munti Lemprera, Bo era di Txadalén? Txadalén Bo era di Txadalén? Nau, N ta ba la pa Bo era di Txadalén ou di Nau, mi é di Mangi, N ta ba la, N ta Mas para tu la. mola Txadalén? Nau, bo é ka nada ku bo. Gentis ka li na Forti, so olandês, so olandês. Kel otu li, kumesa Fransa, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, ku más di 1000 rapaz ki kaza ba Fransa, ta kaza. Gosi di kuzê? Gosi si krê kaza ku algen di mora ti bu koka, bu nun koka doi. Kual é maior sodadi ku xinti, ku ta xinti gosi nton? Di entri gosi i kel bes, kuzê ki ta lembra, kuzê ki ta, ten algen ki ta tokau, ki ta dixau, ki ta, ki ta ku lembra? Ki N ta lembra? Sim, ki ta fazeu. Nau, un kuza, un difi, un diferensa na tudu parti. É un diferensa na animal, é un diferensa nas água, é un diferensa na kumida. Bu ta odja. Animal modi? Não, tinha animal à vontade. Es ta fla ma la koi bitxu gosi li, na kel momentu li, Não, não, ma não. galinha, bu ta konta Não, galinha cara. ta kori di bo, pamodi? Não, Pamodi? El ta Um kori. vez. Não, um vez, um vez, eu galinha, pegava lá, não tinha problema. Pamodi ki el ta kori di É bo? bom ver, ele ta corre pouco a pegar. Quando ele fica pouco, ele tá falando, Deus pegar, ele que tem, companheiro. Vou falar, uma, uma galinha fica, tu é Paulo, ele foi. O chango lá baixo. A bom ver, você chegava lá com o lunato, que tem nada a fazer com nada. Sim, bu ka ten nada fazeba ku nada. A bon vez, bu ta ten 5, 6 dia detadu la moron. Pamodi? A ki partidu midju, a ki partidu midju, ke ki ten buru ta ba ta karega, a bo ten ki fika la pa spera pa pistau. A ku ben bu ta atxa minista ta na ngarnel. A bo gosta di obi kuze? A bo gosta, ba ta rapara. Anu atras, simiadu, da kustu di elikópteru ben la. pa ben karega as agu pa kanfanhotu ben primeru ki midju. Yeah. Es anu tanbe o mesma koisa. Juntadu ku maldadi, ku monti kuza, ku monti kuza. Bu ka sta na mundu maldadi, nu sta no mundu di karegadu tudu kuza. A bom ver, ta da topada brinkaderu, bu txega kasa, txiga tinteru tera, podu na pe, mara, bu bai. Mas era assim. Mininu ta nasi, ben txiga partera, mara biku, trompitada tabaku, poi, mara. Mara. Mas era mais era meio não foi parteiro, qual tá Ah? Ou boja. Não, então Mas nunca foi parteiro. Ah, bom, então é só coisa que bu Bom, nunca foi. executa. Mas não, E hoje? Mas mo coisa. não. A bolsa estava estava grande ou Ah, de mas- que forma? Não, se coisa coisa com flamoja. Mas que vou que que hoje, pô, boi, coitado, boi menino. Não, coisa. Agora, Junga, na termos, em termos de conquista, para conquista menina fêmea, É, é, boi, eu creio que não conquista menina mais. Minina, kumesa fla minina fé. Dja N sabia kila ku ta fla, pur isu ki N fla si. Ma ok, ki ten izisti diferensa antigamenti ku gosi en termus di di relasionamentu di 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 mininas ku ku. Kel bes ku gosi? Aha. Abo gosi é bo ki sta konkista mininu o minina ki sta ta leba-u krikla na kuartu? Ah, kuza ka nu fla ki ku kel baguliu. Yeah. Abo gosi é minina ki ta txora na kuartu. Se gosta di bo, e ta bai, e ta txiga, e ta txora. Bo gosi é minina ki sta konkista omi. Kudja. Mas, oh, mas krê, bo sabe alguma coisa? Então gosi bu krê fla ma kuzas dja fira más Não, não, descoberto, gosi, não, más gosi, fácil. Não, gosi ka ten problema. Un bes tinha más respeito, minis era más Não, reservado. mas, sim, o menino tinha mais regime. Yeah. Menino tinha mais regime. Un vez kuza era mais Mais assim, sukundidu. Mais sukundidu. Abo gosi de kuze? Exé. Exé. Baga barka. Mas gosi, abo gosi ta ba disi si, bo djadu so ku dinheru ta fla si. Algin ki nunka konxe. Ih, abo mas bo gosi bo bira finu, dinheru ke bo Abo gosi bo bira finu, bo bira ka ta papia ku algin. Abo kel bes bu ta flaba si, abo kel bes bu ta tinha membra, po da un beju, ta da bo ka sai. Si otu algen mas grandi odja, abo un ves bu ta falta algen grandi, bu ta falta no, bu ka toma bensu. E ta pegau e dau dos, bu ta fla na kasa, si bu fla bu ta dadu ovu pa leba. Bu ta dadu pa leba ti ku txiga. Bo ki dadu na ku, bo ki ta leba. Gosi go sudadi go ta sai gera. Gosi go gosi sudadi na nha fidju, ei nunka mas ba pari di bo, bu dadu nel. Mi nha fidju koreba, bu ka ta dal kumida. Ma kel vez, Idukason era diferenti. Não, não, diferenti. Diferenti. Un vez bu ta atxa mininus aki mai ku pai ta bai missa, bu ta fla karneru, un di tras un di dianti, ta bai. Mas bo gosta su kre pa mininus obi ku bo, sima Suzete sta ta kanta li, bo fla, nho obi Suzete ta kanta, pa Polivalente e kaba. Kila sta kontenti ku bo, nho da rezon, no é Suzete ta kanta o no é na merkadu no odja atividadi, mos kila sta laba pratu su kue kuza ta riska pratu moku. Es pode bo odja. Gosi tanbe ten mas fasilidadi ku redi sosial, mininus tudu ten Facebook. É kuzê? Abo kel vez ku os ta odjaba? Nka tinha kes la. Não, às vezes pô su kre pinta un kabelu, ta odja na kuza di agu si. Pa algen ki ten kabelu. Nem Bo espelho. ten kabelu? Mo ki ta lizada ropa era? Quer dizer, ta bisti ropa, ta pensa ma ropa sta dentro pilon. Un bes era, un bes rádio sta mas na moda também, rádio. Rádio sta mais na moda. Kadia sta mais na moda, ba fatara ka sta na moda. Só pidi ra konta ma ten rádio. É, kontanu la. É, moça. Suma manelitu di omi la, ba si arruman la kantu bes pidi ki sta li. So algen ba fla, eh bu tene radiu ki ka ta odja kol pa jinela ta obi si. So ba fla, pidi ta roki nha skuru. Ma el ta manda buskadu kel ora na kasa, ma ka ta sabedu si é bo ki fla. Ma kel bes mundu era mariadu. Un bes nton, tudu era txeu proibidu, informason ka podia. Nau, abo na tenpu purtuges, pur izemplu, tropa, pur izemplu. Tropa ku polícia ka ta filaba. So benba li na Basílio li, ta obi géra. Ta obi géra. Yeah. Mas tropa é mais forte ki polícia. Mas aquela história que ouvi. Não, história que ouvi Que não. ouvi de alta Sa- conta. Abo que vê se polícia com tropa briga, se polícia está mais txeu que prende tropa que é aquele posto, não, sabe que está bem de lá, está bem cima está. N odjaba, N ta lenbraba Tinhu la kanpu jogu la na jogu di bala. Ba sai ku atrevimentu ku Zé di Laku. Atrevimentu Zé e kara kuzadu, Zé dal bafatada. Mas, kel ora ben un kadu di pemi. Ba la kaza Laku, ma Laku ka dexa entra. Abo kel otu ser Nha mundu ka rapaz. staba la, mas Zé kuza mariadu. Xinta konta mesmu, xinta más pertu mi. Não, não, Pessoal, li sta li si mi ta raporta ku Flow Djunga. Djunga é omi di konbersu, pur isu N ta pega-l so el. Flow, N ta ben tene-l más bes li sertamenti, oki ma Fransa, N ta pega-l la Fransa. Sima nu sabe, nu ten nos live ki nu ta faze na pôr du sol, ka si? Kambar di sol. Kambar di sol. Kambar di sol. Ki Flow, bo fala-nu un poku di kel live li. Yo, Kambar di Sol foi un stájiu. Yeah. Foi un stájiu i tanbe un manera di fika más pertu, pamodi su ta rapara Flow. Ka bali pena flow sen fala i fika meio di di populason muita gente ta fala flow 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 é manera é un manera di fika na meio di tudu pa sima sima djunga sta li N kre pa fikaba mas pa mi ma ten djuga kola kola pa kuzê o kara kre dje si N ka sai mas pa ten kus é kela ki é flow sta é kela ki é flow é kela ki é nos gentis ta spera ma Kuzê ku ta fla kes rapaz kes imigrantis tarrafal prinsipalmenti ke ten más di 10 anu na stranjeru ka ta ben tera. Abo ki bu ta ben senpri senpri, manenti manenti, manda-s rekadu la. Si ma ta fla, un parti di Romeu ta fla si, Porta sta abertu. Kel porta sta abertu. Kau é sabi, gentis. I N ta fla, mo ki N ta fla nhos diretamenti ou sinon di uma forma más fásil. Nhos ben pamodi li sta, sta i sta kada vez más. I djuntu ku es pesoas li tanbe, bon, feio ma inda sta biu. No, ma Djunga go gosi li si bai, si ba partisipa na konkursu feio, Djunga pode ganha. E pode te ganha. Diga da. Un bes e ka ta ganhaba, pa un bes el era moda Brad Pitt. Sim, e tanbe sima yo fla ki un kuza ki ka nada ku mi, mas nxina papia. Txeu sta la ka ta ben, bu sabe pamodi? Pamodi? Otu sta, otu ki bai di li bai fridu. Ya. Otu anti bai fla ma anu ke ten li ke ta ten la. E otu ka sa ta ben, diskuidu. Otu bai txiga po papel dentu, po papel dentu, ke gosi tene este papel. Otu des ki bai ku 200 i tal anu la, ka ten dokumentu. Tanbe, tanbe. Pe ben, pe ben fika li. É ka fásil, estranjeru é ka fásil, nem tudu ka ta konsigi dizarasca di mesmu forma. Otu li runhasa ka ta mete papel dentu. Ka ten mesmu sorti. Mas, di nos parti, nu ta manda nhos un abrasu pa fla nhos ma nu sta dretu, Tarrafal sta sabi. Nu sabe ma mundu sta pasa pa un kontestu ka fásil di pandemia, ma nu ta akredita ma brevimenti ma tudu ta volta normal, ka se, ma tudu ta volta normal. I djunga ka nhos preokupa, N sai ma la na kasa nhos tene munti kuriosidadi sobri el, mi tanbe N tene txeu, mas sima nhos raporta Aves kuzas ta perde djuntu ku el na konbersu, modi el é konbersu sabi, el ta kontanu parti, nton ta ba ta bai, nu ta ta dexa-l. I sertamenti nu ta spera mesmu ki na komentariu nhos dexa mas kistons, mas duvida ki nhos kre pa Djunga rispondi, ka simé? Na un prosimu prugrama N ta traze-l li, el ta ben el ta ben fala-nu mas, el ta ben rispondi nhos duvidas, ka? Mon flor kan credo. Si ta mas perto mi mo. Si mira ma bunita go creu ta forsan. Bon gentis keli ke nos. Txuba un bes fladu ma un bes mudjer ta tradu di kasa tipo ma ma omi aves ta pega na rubera ta skrega ta poi na ombru ta kol. É claro bo si un vezes é si. Si bo era mudjer. Ma ma el é pa kes interior. Mas pa interior. Fladu si es gosta di un mudjer es ta ba ku la forsa. Yeah. Si. Ma bo djunga, N ka obi ta fladu djunga na, na subi pa un bes ta subi da Monte Graciosa pa katada bosta pa trazeba kes kuza. Bu parse-m bu ka, bu ka. Na kel é ka Abo tudu algen ta fla, tra txabeta bo ta fla bosta. Bo ke ta sai di li pa pa bosta, da sai di ba ke pa li. Tra txabeta, panha lenha, dbe nu ta da dos volta por dia. Abo li kabalinha la riba la, kabalinha txen di kasa, bandera la riba, ku ta dixi la fundu misteru la. Ku ta dixi la pedra n pena, londe ki ten kes agua, di pedra n pena, su sa ten pa bera mar, bu ta ba la pedra betxor, ki ten un kau ki ten agu la, normal, enkuantu kes otu area li, bu ta kumesa, un ves ta pegadu atun li, ponta di atun li, bu ta kumesa go ba Laxa Grandi, era kau ki ta pegada so inforkadu, a ku dixi di Laxa Grandi. Ku sa ta bai ku txiga kaza Cirilo, ku sa ta bai pa txiga Kokeru, ou pa txiga Djeu, ou pa txiga Ponta, dja ta txoka ku linha tras, ku iska bibu, pa kuza kel era un kuza. Às vezes bu ta bai mar di sedu, pa oitu ora, djo manda atun terra. Bu ta fika la, ta torna pega pa ben, ma gosi li, atun sa ta odjau na. Para, un rapaz ta fla un kuza sklaresenu li, se verdade, rapaz fla, ne? Bon, kel-li foi na kuriosidadi. Tudu rapaz ta pega atun, atun ta puxa-s, ma bo ba piska bidion, bidion puxa-u. Nau, bidion ka ta puxa ningen. Bidion a ki odja-u, dja sabe ma ki ta dja. Mi dja ta sai na tera, u ta panha-l, e ka ta puxa-u. Na bo nton, bo. Atun nau, atun ta puxa-u pamodi é más lonji, e ta kreba ku bo más lonji, bo la ponta di atun. Bo rapaz fla ma bidion ba ku bo, mesmu ta kusta ki pega-u na kamisa bu ka bai. Dja dja-m gosta. Kel-li é ka era bidion nau, ma N ba era enkantadu. Bom, ya. Bom pessoal, N ka sabe si Djunga kre fla algun kuza pa nu fitxa. Djunga bu kre fla algun kuza na fin? Ten algun kuza bu kria flaba? Nau, é normal, dja nu oji nu kontra, nu faze un trabadju ki fika bunitu. Otu dia nu ta freska mimória, nu ta torna ben ku otus kuza, pamodi kuza, kuza sa ba ta konplika. Bom, N pode da un abrasu go? Hã? N pode. Não, abraço não, dá uma mozada assim. Ok. Fla-u algun kuza ku kre fla-nu li na dispidida. Obrigadu. Kel ki N ten ke fla, obrigadu tudu Tarrafal. Foi un prazer. Obrigadu propi pa bo tanbe, ne? Foi un prazer sta li ku bo, bo ta odja. I kontinua asi, pabia ku bu dexa Tarrafal, pa Tarrafal é bo. é mi, é kel otu, é kel otu, sen spesifika nomi tudu. Tarrafal Pamodi é nos. Tarrafal é nos, kel bandera la é nos. Oh, não. E, portanto, principalmente nhos tanbe ki sta la dentu kómu di Tarrafal, ta da kel forsa, rapaz ki ta toka, Suzete ki ta anima li, ali el djunga li ki alarga nhu bedju ki nka sai nen ses anu, el staba tenta faze-l nhu bedju, tudu mundu ta spera-l, mas ku kel pandemia li, nu ta bai di baxu jetu, nu ta faze tudu ki é nisisáriu. Bom pessoal, sima nhu raparta, 2 konvidadu ka, nu ben ku un jerason más antigu ku novu jerason na múzika ki é Flow. Inda es 2 N ta ben pega-s pamodi Flow ta ben lansa más trabadju y djunga nu ta ben resgata más valoris, más stórias ki é p'e konta-nu pamodi ami N ta fla nhos klaru N gosta del. N gosta di sta ku algen ki ten stória, nton é kes pesoas li, bibliotekas vivas ki nu ten ki pega pa konta-nu pamodi sinon nu ta fika sen nada pa pa lenbra di nos pasadu ki é mutu bon sima el fla ok. Un muitu obrigadu nhos tudu ki akonpanha, ka nhos skese di dexa nhos opinion na kumentáriu, nu ta konta nun prósimu, one love. Ok, un.